Bukan karena dia diguna-guna, bukan karena dia dipelet dan segala macam, bukan. Tapi lebih tahu, laki-laki mak bilang, laki-laki lebih tahu mana yang enak dan mana yang tidak, mana yang cak embruk, mana yang cak cekcrok. Makanya cek mak juga rawat diri kita. Di saat si suami kita pengen bucat, layani dengan sepenuh hati kita. Di saat suami kita pengen ngerojok, dangkaken, tong rarudat hirup mah. Kadang-kadang istri juga sok-sokan kalian. Banyak nolak keinginan suami. Suami pengen bucat, kalian bilang males. Suami bilang pengen ngerojok, kalian bilang males. Lagi capek lah, lagi inilah, lagi itulah. Di saat suami kalian berselingkuh, baru kalian mewek di bibir hau. Laki-laki kalau sudah merasakan yang namanya kenikmatan, kebun kacang si istrinya cakuang embruk, dia akan kecanduan dan ketagihan dengan sendiri, nak sayang.